Hari ini siapa yang tidak masuk? Oh, Rafa. Kenapa Rafa? Oh, sakit. Kita doakan mudah-mudahan Rafa cepat sembuh ya, agar bisa mengikuti pelajaran seperti biasa. Amin. Tujuan pembelajaran kita hari ini adalah siswa dapat memahami dan menjawab pertanyaan tentang konsep perkalian berupa penjumlahan berulang secara tepat dengan menggunakan metode RLP. Nah, sekarang coba kalian lihat apa yang Ibu bawa. Betul sekali, Ibu membawa permen dan coklat untuk pembelajaran kita hari ini. Karena hari ini kita masih mempelajari tentang perkalian sebagai penjumlahan berulang. Kalian masih ingat tentang perkalian, anak-anak hebat? Iya, pintar sekali. Ya, hari ini Ibu akan menjelaskan kembali tentang perkalian. Ibu akan memberi 4 permen kepada Adara. Nah, terus Ibu akan memberi 4 permen lagi kepada Adara. Masih kurang? Oke. Kalau masih kurang, Ibu akan memberi 4 permen lagi ya. Nah, sekarang coba kalian hitung berapa kali Ibu memberikan permen ini kepada Adara. Ya, benar sekali. Ibu memberi permen ke Adara sebanyak 3 kali. Tadi berapa jumlah permen setiap satu kali Ibu beri? Ya, benar sekali anak-anak hebat. Ibu memberi 4 permen. Jadi, jika dibuat perkalian akan menjadi 3 kali 4 sama dengan 4 ditambah 4 ditambah 4 sama dengan 12. Atau 3 kali 4 ini kita baca 3 kali 4-nya. Kalian sudah mengerti? Oke, bagus sekali. Nah, coba sekarang Ibu akan memberi contoh lagi. Ibu akan memberi 2 coklat kepada Rido. Sini Rido. Nah, 2 coklat. Nah, Ibu akan memberi 2 coklat lagi kepada Rido. Kurang? Oke, Ibu akan memberi 2 coklat lagi kepada Rido. Hah, masih kurang? Oke, Ibu tambah lagi ya, 2 coklat lagi untuk Rido. Nah, sekarang berapa kali Ibu memberi coklat kepada Rido? Benar sekali anak-anak hebat, 4 kali Ibu memberi coklat kepada Rido. Berapa coklat setiap satu kali Ibu beri kepada Rido? Betul sekali, 2 coklat. Nah, sekarang coba buat perkaliannya. Siapa yang mau jawab? Ya, silakan Aman. Berapa perkaliannya? Oke, 4 kali 2. Bentuk penjumlahannya. Bentuk penjumlahan berulangnya berapa ya? Coba siapa yang mau jawab? Ya, silakan Mawar. Berapa? 2 tambah 2 tambah 2 tambah 2. Oke, pintar sekali. Karena Amar dan Mawar menjawab dengan benar, jadi akan Ibu kasih permen dan coklat ya. Oke. Nah, beri tepuk tangan untuk yang sudah menjawab pertanyaan dengan benar. Sekarang coba kalian duduk sesuai kelompok yang sudah Ibu buat ya. Ibu sudah menyiapkan lembar
Silakan diisi sesuai dengan pertanyaannya ya. Kalian tulis di kertas lembar. Sudah selesai anak-anak hebat? Oke, silakan dibacakan jawabannya ya. Mulai dari kelompok 1, coba silakan baca jawabannya. Ibu sudah menyimak jawaban dari setiap kelompok. Dan Ibu lihat semua jawaban dari setiap kelompok itu benar. Nah, karena kalian menjawab dengan benar, Ibu akan memberi bintang prestasi untuk setiap kelompok. Beri tepuk tangan. Nah, dari penjelasan tadi kita bisa menarik kesimpulan, yaitu perkalian merupakan penjumlahan yang berulang. Dengan menerapkan konsep tersebut, kalian akan lebih memahami lagi cara untuk menghitung perkalian. Sekarang, Ibu punya tugas untuk kalian kerjakan di rumah. Silakan tulis tugasnya. Sudah selesai menulis tugasnya, anak-anak hebat? Oke, alhamdulillah pembelajaran kita hari ini sudah selesai. Semoga pembelajaran yang telah kita pelajari hari ini